Club Junta, building better Africa. County, ndikuikapo zina langa ndikumanama kuti ndibone Kalindo the DC. Account imene ukumatukwanira ndikumanyoza anthu osiyana ndafuna ndikuuze kunena kuti I am not a coward. Ndipo sinayambe ndalepherapo iwe ndikusakasaka ndipo ndikupeza. China chilichonse chimakhala ndi nthawi, mbalame ingauluke motani imatera, ndipo kunja kungaombe zuwa motani koma kumada. Liliponso siku lina limene iwe ndizakupeze, kandi iwe munthu mmodzi kandi nugulu koma muzapezeka. Palibe chobisika pa dziko lino lapansi, ndipo wina usazinamize kunena kuti ukonza kupanga chobisikacho anthu osaziwa. Ayi, pavute pasavute lilipo siku limene iwe uzaziwike. Amalawi ndakhumudwa kwambiri kunena kuti pali munthu wina ndidalankhulapo miyezi yapitayo komanso mawiki apitawo kunena kuti pali munthu wina amene wachita create Facebook account muzina la Boni Kalindo, ndipo Facebook account imene akumanyozerapo anthu osiyana. Inu mwakhala mukuona amayi Kaliati akunyozedwa kuti alandira ndalama ku chipani cha MCP, komanso mwakhala mukuona pa Facebook munthu wina wotchedwa Boni Kalindo the DC akunena kuti Richard Chimwendo Banda andi amene andamupha Chilima kuchikangawa ndi timu yawo. Zulozuli watulusanso ina yonena kuti former president ya Bakili Muluzi amene ine ndimawateka ngati bambo wanga akunena kuti ndala amene iwalandiranso ndalama ku MCP wagulisa chipani cha UDF ndipo wakanangofa. Are you really serious? Kuti iweyo ngati uli ndi nkhani zokuti ufuna amalawi aziwe ndio ukachite create Facebook account muzina la ine kapena muzina la munthu wina, zikungoonesa kulephera, kusaganiza, kusakhwima munthu mwako kuti ukachite create Facebook account muzina la Boni Kalindo ndikulemba kuti Boni Kalindo the DC ndikumanyozerapo anthu osiyana. Zaonesa kuti ndiwe coward, zaonesa kuti kandi nugulu, zaonesa kuti ndino kuti iweyo ngati uli ndi nkhani zokuti ufuna amalawi aziwe ndio ukachite create Facebook account muzina la ine kapena muzina la munthu wina, zikungoonesa kulephera, kusaganiza, zaonesa kuti kandi nugulu, zaonesa kuti ndino anthu opusa. Chifukwa simunga manene anena kuti muzinene kuti ino ndino ndani ndiye muli busy kumachita create ma Facebook account afeki. Amalawi siwano kunena kuti ineyo ndakhala ndikunena mbuyo kuti ndilibe Facebook account, ndipo ine sizanga ndimachita kulankhula monga mmene ndikulankhuliramu. Voice ndiye yanga ya ineyo, si ine wa fake. Ayi, Boni Kalindo yo ndiye ine, ndipo ine ndilibe Facebook account yolemba kuti Boni Kalindo the DC kapena kuti timu DC. Ine ndilibe zimene zozo. Ine ndakhala member of parliament ndipo ndimadziwa kulemekeza akuluakulu. Former president Bakili Muluzi sana mulakwire munthu wina aliyense olokundira kwira ine, ndipo tinayenera kuti timulemekeze pakana kukafika size yomuchita wishi kuti amwalire. That is paying his sin. Ndipepese family yanu, ndipepese ana anu amene aona zimene zizonyasa zimene munthu wina amene akupita pa Facebook ndikumachita create ma Facebook account onama amene wakuwala akula zosakhala bwino azokhuzana ndi moyo wa Bakili Muluzi. Chimene chili chinthu cha private, moyo wawo ndi wa private umene akuusunga ala, akuusunga Mulungu. Ine ndilibe mphamvu ina iliyonse yokuti ndikalamulire moyo wa Bakili Muluzi. Paicha Malawi ndikufuna ndikupempheni inu amene mmaziwa za IT kuti mundithandizire ineyo, chifukwa nkhani iyi ndakhala ndikupita ku polisi kukachita report koma up to now palibe chimene chikuchitika. Munthu amene anayambira kale is now 3 years apapa za Boni Kalindo the DC wangoziyamba chaka chomwe chino, koma anayamba kale kuchita create ma Facebook account. Watukanapo former president Joyce Banda, watukanapo
apita Mutharika sindikudziwa kuti chimene chimachitika ndi chani. Ngakhale ulo sitting president panopa wapano iwe chakwerayi amene asakuyendesa bwino zikoli wamutukwana mosiyana-siyana koma sine Boni Kalindo amene ndikupanga zimenezi za IT Malawi yakufuna kwabwino. Kaya muli ku America, kaya muli ku South Africa, kaya muli ku Britain, tandithandizireni kuti tiziwe chilungamo. Mwina so ku family ngati kwa Bakili kwaliko so anthu amene amaziwa za IT mwina ana chonde ndithandizireni munthu amene wafika sopono mbondisamwisa akufuna kundiwonongera ntchito kundiwonongera ubale koma ngakhale zili choncho ine sindingafoke chifukwa ine ngati mwana wanu ndikanabwera mwina ku nyumba kwanu ndikanakuyimbirani foni. Mau angawa mudzawakumbuka tsiku linalo kutsogoloko tererere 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 tererere. Mau angawa mudzawakumbuka tsiku linalo kutsogoloko tererere tererere tararara tararara. Utenga wanga wa lero ukupita direct kuma former president a dziko lino la Malawi. Poyamba ndikufuna ndikambirane ndi a Dr. Bakili Muluzi amene anali former president oyamba atatha kulamula dziko lino ndikukhala kuti ali ndi moyo and mpaka pano adakali ndi moyo. Wachiwiri ndi Dr. Joyce Banda amene atatha kutsogolera dziko lino ali ndi moyo ndipo tili nayebe. Wachitatu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chimene ndikufuna ndiyankhulane nanu ndi ichi. Mukuona a Boni Kalindo ali ndi timu yawo ya Mtanyiwa, Bakili Muluzi TV, adi a JB ndikumatukwana state president koma osayankhulapo kena kalikonse. A Boni Kalindo ndikumatsogolera zimenezi. A Boni Kalindo ndikumanena kuti ma genuine activist Malawi muno ndi Mtanyiwa, Bakili Muluzi TV, Shumba, JB, Jonathan Piri amene wowo akuti ndi ma genuine activist. Chifukwa chonena kuti akuchita create ma Facebook account, akutchula mayina osadziwika, akutchula ma radio osadziwika ndikumatukwanirapo anthu. Koma inuyo ma former president ndikumakhala muli quiet osapangapo kanthu. Chifukwa chonena kuti akutukwana current president Dr. Lazarus Chakwera. Ndendi mafuna ndikuyankhuleni ichi kunena kuti kukhala chete kwanu ndikumene kuli ngati kuti mukutenga chitete ndikumachidyesera njoka. Njoka ija ikukula kenako ikuyamba kuluma. Lero a Boni Kalindo amene amanena aja kuti simungammange wa Bakili Muluzi TV chifukwa mayina amakhalapo ofanana. Munthu sungachite oni dzina la Bakili Muluzi. Demwe wa Bakili Muluzi musamadandaule. Anyamatawa akhoza mapanga zimenezi ndipo agwirisa ntchito dzina la Bakili Muluzi ndikumati Bakili Muluzi TV ndikumatukwanira Dr. Lazarus Chakwera. Ndikumatukwanira wina aliyense amene amuganiza kuti lero tikufuna titukwane wakuti. A Boni Kalindo ndi Mtanyiwa amayendera limodzi. A Boni Kalindo sadapange chothekera kunena kuti ateteze ma former president inuyo a Dr. Bakili Muluzi, a Dr. Joyce Banda, koma apanga zoti aziteteza Professor Arthur Peter Mutharika yekha. Mtanyiwa ndi amene anabwera ndikuyankhula kudzera kuti pali Mpopo FM ndikumatukwana a Bakili Muluzi kuti alandira ndalama. Ndikumatukwana a Dr. Joyce Banda.
kenako Mtanyiwa atenga nkhani ukampasa wali Mpopo FM imweyo akuti Mr. Don't Trust. Ndikumatukwana a Joyce Banda. Ndikumatukwana Bakili Muluzi. Koma sadatukwane kwa Peter Mutharika. Anthu amene amawaona iwowo kuti akhoza kumawanyoza ndi Bakili Muluzi, a Joyce Banda, a Dr. Lazarus Chakwera. Koma Peter Mutharika samamukhudzapo. Ndeni mafuna ndikuuzeni ichi makamaka inuyo Bakili Muluzi, chifukwa Kalindo akukana Lero akunena kuti alibe Facebook account, ndipo wina wake wangochita create Facebook account mudzina lawo ndikumatukwanirapo Bakili Muluzi, ndikumatukwanirapo Dr. Joyce Banda. Ndeni mafuna ndikuuzeni kuti account imene iyi ndi ya Kalindo, ndipo Kalindo agwirisa ntchito anyamata awo omwewo amene ali Mtanyiwa, amene ali Bakili Muluzi TV. Ndikumanena kuti ineyo ndizayikana account. Zinyozani pamenepo ine ndizayikana account. Ndeni mafuna ndikuuzeni apa kunena kuti Kalindo avomereza kunena kuti account yo ndi yawo popepesa. Chifukwa iwo ngati kunena kuti ndikupepesa Bakili Muluzi, ndikupepesa swanawo, ndikanatha kupita ku nyumba kwawo ndikukapepesa, kusonyeza kuti avomereza kuti he owns it. Ndipo ndikusimikizireni ine kunena kuti account imene iyi waipanga ndi Bakili Muluzi TV muzina la Kalindo kuti aziyankhulirapo. Zonse zimene akunenazi anayamba kuyankhula ndi Mtanyiwa ndi Mr. Don't Trust ali Mpopo FM, ndi amene anatulusa nkhani yonena kuti Dr. Joyce Banda walandira 4 billion, Atupele Muluzi walandira 5 billion, anthu azipani zina alandiranso ndalama kuti asapote MCP, ndipo akhala akuyankhula zotukwana zosiyana-siyana. Ndeni mafuna ndikuuzeni ichi popeza Kalindo akunena kuti ndithandizeni kuti tipeze anthu amenewa. Inuyo Bakili Muluzi ngati mukufuna kumukhululukira Kalindo, mumuuze Kalindo akubweresereni Mtanyiwa amene akubweresa nkhani zosakhala bwino, chifukwa zimene zikulembedwa pa Facebook ya Kalindo ndi zimene amayankhula Mtanyiwa, ndi zimene akuyankhula ali Mpopo Mr. Don't Trust. Zimenezo ndi zimene akuyankhula amene wowo, ndi zimene zikulembedwa pa Kalindo Facebook. Nde iyeyo amalumikizana ndi Mtanyiwa, amalumikizana ndi Bakili Muluzi TV akwadziwa, amene anachita create Facebook account ya Bakili Muluzi TV, amalumikizana nawo Kalindo. So iye asanayambe kupempha anthu ena kuti ndithandizeni account imene itigwire munthu, mumuuze Kalindo akubweresereni mayina eni anthu eni amene akuchita run Bakili Muluzi TV. Akubweretsereni munthu weni amene akuchita run amati Mtanyiwa, chifukwa dzina la Mtanyiwa silake, ali ndi dzina lake. Kalindo akumudziwa, amalumikizana naye, zithuzi ali nazo, akuti amathandizana china chilichonse. Kalindo akamangidwa amene amatuluka amakhala Mtanyiwa. Apapa amanena kuti iwo ndi 4 season chani religion kaya akuti akuthandiza kumangochi, akuthandiza kumachinga zakudya, iwowo limodzi ndi Kalindo. Ndeni mafuna ndikupempheni inuyo Bakili Muluzi TV poti akutchulani, Bakili Muluzi, Dr. Bakili Muluzi akutchulani, inuyonso Dr. Joyce Banda akutchulani, kunena kuti akuti akumakutukwanirani pa account ya fake ya Kalindo. Ndi Kalindo pofuna kuti aonese kuti tikuyeneradi kumapereka anthu amene sachita bwino, akubweresereni Mtanyiwa. Condition imene ikhale pa number 1. Ngati akusimikizadi kuti account imene isi yawo, ndipo anthu amene akutukwanira pa account imene yoyo siwo wa Kalindo, akubweresereni Mtanyiwa. Chifukwa Mpopo FM ija ngakhale ku South Africa kulibe.
ndika studio konera kuti kali nyumba ndeka studio kamene koko ndikamene amatukwanira wina aliyesa amene amufuna kuti lero tufuna titukwane Dr. Joyce Banda amutukwana amene angamutukwanire kalero tufuna titukwane Bakili Muluzi amutukwana amene angamutukwanire lero tufuna titukwane Atupere Muluzi atukwana amene angatukwanire lero tufuna titukwane Kondwani na Nkhumwa atukwana amene angatukwanire koma sangatukwane Peter Mutharika. So it's like Peter Mutharika ndi amene akupereka sponsorship kwa Aboni Kalindo. Aboni Kalindo ndi amene akutenga timapinasi tija ndikumagawira Mtanyiwa. Ndi amene akutenga timene tija ndikumagawira Bakili Muluzi TV kuti azichita survive. So adyesera njoka, akudyesera njoka ija lero yakula akuti tipange ya Aboni Kalindo. Ndapanga ya Aboni Kalindo account ndi akutukwanirapo kena kwa kunena kuti ya account yosiyanga ndithandizeni amene amadziwa IT andithandize chifukwa chonena kuti lero zaluma ndeti mafuna tikupempheni inuyo Bakili Muluzi musadamve chipepeso cha Aboni Kalindo tauzani Aboni Kalindo akubweresereni wa Bakili Muluzi TV. Inuso munadandaulapo kunena kuti account siyanga ndipo munthu amene iyi sindikumudziwa ineyo munapereka complaint ku police munauza Ministry of Information kuti afufuze nde anthu amenewa amalumikizana ndi Aboni Kalindo Mtanyiwa amalumikizana ndi Aboni Kalindo Mr. Don't Trust at Limpopo FM amalumikizana ndi Aboni Kalindo and information imachokera kwa Aboni Kalindo amaitenga ku DPP ndikapasira Aboni Kalindo. Aboni Kalindo ndi amene amatenga information ija ndikumapasira kunjako kuti azitulutsira kumene kujako kuti kuzimene akukana kuna kuti account si yawo ndi zabodza account ndi Aboni Kalindo. Ngati account sili ndi Aboni Kalindo ndipo akufuna kuti athandizidwe kunena kuti iwowo si yawo account iyi Aboni Kalindo abwerese Mtanyiwa amene watukwana anthu osiyana Malawi muno including ma MP, president, sitting president and like koma Aboni Kalindo sana yankhulepo china chilichonse sana abwere ndikuchita condemn this chifukwa iwowo ndi amene amatuma ndele lolo asadandaule asakwiye asanene kuti munthu ameneyi ndi makawadzi bwanji sakuzitchula mayina. Aboni Kalindo sana abwerepo ndikunena zimene anena Mtanyiwa zabodza ndikunena kuti asakuchita bwino ayi amanena kuti ndi ma genuine activist. So lero Bakili Muluzi ndikukugwadilani pansi pano ngati mumamvera ma audio amene angakufikitsireni muimvere audio iyi amati send a thief to catch a thief. Lero ngati Aboni Kalindo account iyi isali yake condition akubweresereni wa Limpopo FM akulozereni chifukwa ndi amene amagwirana ntchito andi sanabwere ndikuzachitapo condemn china chilichonse sanabwere kuzachitapo condemn. Pamapeto ndikufuna ndinene ichi kuti mgwirizano samachita kupangirana, mgwirizano wa muzipani samachita kupangirana. Even the Bible says kuti awiri sayenda asadapangane. Munthu sungaende ndi anthu amene iweyo ulibe nawo zolinga limodzi. Ndi chifukwa chake Dr. Patricia Kaliati anayankhula mwanzeru dzulo kunena kuti imene tapanga pano si mgwirizano, tabwera pano pa ife kuzangoyankhula pa course imene tayiona. Sana nenepo kuti apanga mgwirizano. Now UDF sana kapange nawo. Wina akubwera akunena kuti ayi kaya anthu amene azakhale osapanga nawo mgwirizano amene wonde kuti sakonda dziko la Malawi. Ayi. Kodi imene yapangira DPP kumwaza kumene yapanga kucha ikakhala nkhani ya mulakho omwe akuti koma akakhale okha asatenge wa MCP akakhaleko umene ungakhale mgwirizano ofuna kugwirizanisa anthu kuti anthu osakhale pamodzi. Ngati mene akunenera regional governor uja mukaona wa MCP atavala t-shirt ya MCP ochani umene kuja ndi mawu a mgwirizano. Uja akuyankhula uja kuti kuphalombe kuno tatseka kusabwere wa MCP umene uja ndi mgwirizano. So pano DPP anadana ndi Dr. Joyce Banda, anadana ndi Saulos Chilima, anadana ndi Kondwani na Nkhumwa, anadana ndi David Mbewe. Kodi mukuganiza kuti DPP ali ndi maubale ndi anthu?
even dzulo mena maika mbendera yawo ya UTM ndi mbendera ya DPP zinali ngati kuti iwo ajabweza kubwera ndikunena kuti a UTM abwerera ku chipani chawo osati ngati mgwirizano za mgwirizano muiwale. A DPP sangasunge mgwirizano, a DPP sangamange mgwirizano ne musakakamize anthu. Inu muzipani muyambe mwaganiza bwino kuti kodi ngati adamwaza kumwaza kumachotsa anthu 20 nthawi imodzi mu chipani anzawa kufuna kuti bwerani iwo ndi kumamwaza. Inuyo mukakakhale ndani ku chipani kuti mukagwirizane ndi DPP unless mutakhala ndi condition yonena kuti mutsogole ndinu. Kaya ndi a UTM titsogola ndife, kaya ndi a Ford titsogola ndife, koma kuti musogoze DPP ndikumakanena kuti tipanga nawo mgwirizano muzachitaso regret, mudzalira ndipo ngati mukufuna mukachite register chipani chimodzi, koma osati a Ford payokha, UTM payokha, DPP payokha ndikumakanena kuti tapanga mgwirizano. A DPP azakunyenyanyenyana, a DPP azakukhaulisani, a DPP azakuonesani nyekhwe, a DPP azakumwesani kadansana dzuwa lili ngwe. Dr. Lazarus Chakwera ndi munthu amene waphunzitsa dziko la Malawi kukhalirana pamodzi, osayankhula mwano. Ndale zasintha chifukwa cha Dr. Lazarus Chakwera. Ndale zotukwanizana pa podium zatha ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndale zomafuna kukolana zatha zikanakhala zimenezo ndikukhulupirira kuti ngakhale anthu ambiri onse amene atenga maudindo ku DPP lero akanakhala ali mu chitokosi mmene akuyankhulira. Akanakhala kuti anali ngati a DPP akanakhala ena ali muzipatala atamenyedwa kalekale, koma Dr. Lazarus Chakwera akuchita practice civilized politics imene tinayenera kuti pena tizimulemekeza. Aboni Kalindo akuti kutukwa na Dr. Lazarus Chakwera si vuto, koma kutukwa na Bakili Muluzi akupepesa, kutukwa na Dr. Joyce Banda akupepesa, koma kutukwa na Dr. Lazarus Chakwera si vuto. Chikhalidwe chanje mangani Aboni Kalindo account yondi yawo. Ine ndine Frederick Pire Malata. Hawa Malawi tuka iwe awatawona zinto zikungokwe herade iwe hizi Malawi tuka iwe anaye kwaja hakungo kwade iwe huyu Malawi tuka iwe Malawi tuka Beta Africa. Malawi tuka iwe Malawi tuka